Helo, Heledd ydw i ac rwyf yma gyda Sam a Wil. Croeso i Academi Gwasanaethau Sylfaenol a Chymunedol newydd Hywel dda. Rydyn ni yma i'ch helpu chi. Gan weithio gydag addysg a gwella Iechyd Cymru, rydym yn datblygu'r Academi i chi, ein gweithlu gwasanaethau sylfaenol a chymunedol y Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel dda. Mae'r Academi yma i'ch helpu i ddatblygu yn eich rôl drwy gyfleoedd addysg a hyfforddiant ac i ddatblygu'r gweithlu aml broffesiynol sydd ei angen arnom nawr ac yn y dyfodol. Ein gweledigaeth yw y bydd yr Academi yn siop un stop ar gyfer eich anghenion addysg a hyfforddiant. Rydym am eich helpu chi a'ch timau aml broffesiynol i ddatblygu a thyfu hyd yn oed yn gryfach. Gwyddom fod llawer o waith da yn mynd rhagddo eisoes i ddatblygu ein gweithlu, ond rydym am glywed gen i chi. Diolch am gymryd yr amser i wrando.